Québec. Moi, je vous souhaite de belles découvertes et un bel été culturel. Au 98.5, Montréal. 15 heures. Les actualités. L'heure du crime. Nouvelles. Ici, Carl Brochu. Le mercredi 7 août, ici Denis Couture. Ah, dis-moi des conneries encore. Bon après-midi à tous. Au lendemain de l'annonce de l'identité de son colistier, Kamala Harris. Oh, ça torche! T'achètes-tu de suivre les hosties d'États-Unis? Denis Couture, tu devrais avoir là, plutôt son arrestation à Kamala Harris, à Joe Biden et à Jill Biden, de François Legault, d'Isabelle Bray, de Justin Trudeau et de Sophie Grégoire, d'Emmanuel Macron et de Brigitte Macron, ainsi que tous les élus qui étaient là en place le vendredi 13 mars 2020 pour mettre en place une séquestration durant 30 jours minimum, ayant conduit à un génocide à la tout, crime de guerre, crime contre l'humanité, crime contre l'écologie, crime sportif, hostie, crime contre l'économie, crime contre tout ce que tu voudras. C'est ça que tu devais avoir comme nouvelle internationale. Il fallait que tu sois dans la vague de ceux qui ont compris que Callis, garde, c'est pas compliqué. Tu t'es fait séquestrer, Callis. Tu t'es fait forcer à rester chez vous, pis toi, ça te convenait. T'as pas compris ça à ta propre petite personne. Toi qui es un journaliste.